Hello viewers, once again apna sob ke moi laga channel aru etu notun update kura video ko welcome kura janai di ase. Aji bi moi sob pra huni bole latest Nagamese khobor ekta duita eneka janai dibo. The Union Minister of State in the Ministry of Women and Child Development, Savitri Thakur pra 26 March din te Rajya Sabha te submit kura tai laga data report hisab te Nagaland tu hoile India major te khali ekta state ase ki kote Anganwadi workers aru Anganwadi helpers khan ke Union Government pra dia laga opor te eku additional honorarium nadia tu hoile khali Nagaland ase koi kena report or data te submit kura thakise. Union Minister Savitri Thakur pra koa hisab te, the Union Government pra currently Anganwadi workers khan kuntu main Anganwadi center te ase, tahan ke rupees 4500 di ase, ena koi ase. Aro mini Anganwadi centers, mane pusti pusti te thaka Anganwadi centers khan laga Anganwadi workers khan ke rupees 3500 per month di ase koise. Aro helpers khan ke rupees 2250 tu di ase koi kena huni pa ase. Aro tai khan laga performance hisab te incentive tu hoile Anganwadi workers khan ke rupees 500 di ase koise per month te, aro Anganwadi helpers khan nimite rupees 250 tu di ase kena koi ase. Etia viewers, India te thaka alag states khan chari kena North East te Union Government pra dia opor te state wise te Anganwadi workers aro helpers khan ke state pra kiman honorarium tu di ase, etia moikhan jani jabo. Sikkim te rupees 7000 for Anganwadi workers aro rupees 4500 for Anganwadi helpers tu dia huni pa ase. Tripura te rupees 3500 to rupees 5946, etu laga range te Anganwadi workers khan ke dia dikhi pai ase. Aru rupees 2750 to rupees 4218 tu hoile Anganwadi helpers khan ke dia huni pa ase. Aro Manipur te Anganwadi workers khan ke 3000 di ase, aro Anganwadi helpers khan ke 1500 honorarium tu di ase. Aro even in Arunachal, rupees 3000 tu hoile duita Anganwadi helpers aro workers khan ke bi extra dia huni pa ase. Assam te rupees 2500 di ase Anganwadi workers ke, aro rupees 1250 tu hoile helper ke di ase. Aro even in Meghalaya, rupees 2000 tu hoile Anganwadi workers ke di ase, aro rupees 1000 tu hoile Anganwadi helper ke di ase. Aro Mizoram te rupees 450 tu Anganwadi helper workers khan ke di ase, aro rupees 250 tu hoile Anganwadi helpers khan ke di ase. Viewers, akiru koa nisna, the Union Government or the Central Government pra Anganwadi workers aro Anganwadi helpers khan ke kiman di ase, etu moi koi dise. To etu laga opor te state government pra Anganwadi workers aro helpers khan ke monthly te kiman honorarium tu di ase, moikhan sob pra huni pa ase. Hoile bi Union Minister Savitri Thakur laga report hisab te Nagaland tu hoile khali state ekta ase, kote central government pra dia opor te state government pra Anganwadi helpers aro workers khan ke eku honorarium nadia state ase koi kena koa moikhan huni pai ase. Etu tu hoile ekta sorom aro ekta mon dukh khobor ekta ase. Etu para viewers khan, apna laga bhabana bi ki ase, comment section te likhi bole janai di ase. Nagaland Home Department khan pra 26 of March 2025 din te circular ekta dise ki kote Secretariat laga Home Department branches te surprise checking thakibo koina dia thakise. Etu nisnai joakali 27th of March 2025 din te Deputy Chief Minister Y Patton aro Home Department laga officials khan pra Secretariat te Home Department laga branches khan ke surprise checking kura thakise. Etu laga checking te Y Patton pra media te koise ki surprise checking kura time te employees khan without proper reason or proper leave absent hoi kena pa khan ke Government of Nagaland OM number AR 13589 dated 5th September 1994 te thaka nishina strictly no work no pay tu impose kuribole direct kuri dia Deputy Chief Minister pra koise. Deputy Chief Minister Y Patton pra further koise ki eneka without any proper leaves absent hua khan pra public khan aro dusra manu khan office te kam nimite aha khan ke dukh kuri di aro distress kuri di. Etu nimite kam tu thik kuru lagi koi kena tai koa thakise. Civil Secretariat under kiman department khan ase, under all departments te surprise checking tu thakibo koi kena Y Patton pra koa janai di ase. Joakali Kohima te box cutting area te ekta incident eneka hoise ki around 4:38 PM phale accused identified as Vivek Kumar kuntu Bihari manu thakise, Tai pra 21 year old Manipur maiki ke bakery te sales girls nimite thaka tai ke molest kuribole kosis kurishe. Etu laga opor te victim pra FIR darj kurishe. Enaka hoa pra etia police khan pra etu chokra Vivek Kumar tu hoile arrest kuri kena ase koi kena khobor pa viewers khan apna khan te short te enaka janai di ase. Aro Naga mohan sob nimite bhal khobor ekta enaka ase ki Nagaland laga the only Rajya Sabha member Madam Phangnon pra initiate kuri kena aro tai laga kam ke Union Minister Jitendra pra support kuri kena Nagaland te early warning system tu hoile install kuribole ase ena koi ase. Etia early warning system tu ki ase koile tu, for example, Nagaland te natural calamities such as earthquake, heavy storm, nohole heavy rain, nohole dusra natural calamities ahabole ase koile tu, through early warning system te mohan ke pre information tu di dibo. To etu laga pre information pra natural calamities naha age te mohan prepared kuri kena survive kuribole paribo koi kena koi ase. To hina hisab te etu system tu bishi bhal ase, mohan sob nimite benefit hobo. Hoile bi etu installation tu ketia kuribole ase etu tu najane, hoile bi mohan laga Rajya Sabha MP Madam Phangnon pra initiate kuri kena aro tai ke Union Minister Jitendra pra support kuri kena etu early warning system tu hoile Nagaland te install kuribole ase koi kena huni pa bi viewers khan apna khan ke janai di ase. Jammu and Kashmir te anti-terror operation jai kena aji 4 days wala hui ase. To jua kali Thursday din te Jammu Kashmir te ekta Jakholi bosti te terrorist aro India security forces majo te mara mari hua thakishe. Etu laga mara mari te India police personnel tinjun tu mot hua huni pa ase aro security forces khan pra duijun terrorist tu hoile gun down kura huni pa ase. Jua kali Thursday din te the lower house of parliament Lok Sabha te Immigration and Foreigner Bills 2025 pass kura huni pa ase. Etu laga opor te Union Home Minister Amit Shah pra koise ki India te kiman foreigners khan ahabole ase as tourist nohole education nimite, health care nimite, business nimite, etu nisna bhal kam kuribole manu khan ke tu hoile allowed ase. Hoile bi India ke ekta threat nohole ekta biya kam kuri dibole ahabole khan ke tu hoile allowed nai. Takhan tu hoile nahibo lage koina Union Home Minister Amit Shah pra koise. Aro further tai pra koise ki, especially Myanmar aro Bangladesh pra immigrants khan andas te ahi kena India ke bodnam kuri dia aro India unsafe kuri dia tu hoile, etu immigration tu hoile bhal pra check kuribo. Aro especially border areas te etu immigration tu hoile bhal pra check kuribole ase koi kena Home Minister Amit Shah pra koise. Aro tai pra further koise ki immigration bill aro foreigner bill pass kura piche te etu tu hoile India nimite ekta security purpose nisna act kuribo aro by 2047 te India tu hoile sabse economically aro sabse powerful country hoi jabole ase koi kena Amit Shah pra koa viewers khan apna khan ke janai di ase. Etu tu hoile mohan sob nimite important ase, especially students khan nimite. Etia koa nisna jua kali Thursday din te Lok Sabha te Immigration and Foreigner Bills 2025 tu pass kura viewers khan apna khan ke short te enaka highlight kuri di ase. Date and time tu confirm hua nai, hoile bi Russia President Vladimir Putin India te visit kuribole ase koi kena huni pa ase. Ukraine aro Russia war hua piche te Vladimir Putin India te first visit kuribole ase. Recently, mohan laga Prime Minister Narendra Modi pra Russia te visit kuri kena tai ke invite kura thakishe. To this time, etu invitation ke accept kuri kena Vladimir Putin tu hoile India te visit kuribole ase koi kena huni pa ase. India tu hoile so far neutral country ase. Ukraine te bi tahan support kuri ase, or Russia te bi tahan support kuri ase. Support kura in the sense, ekjon ekjon majo te war tu noolabo nimite. Hoile bi mohan sob pra dikhi pa ase, Russia tu kun country pra support kuri ase, aro Ukraine khan ke kun country khan pra support kuri ase. Hoile bi so far, India tu hoile neutral country ekta ase. Peace nimite support kuri, hoile bi war nimite support nokuri. Hoile bi this time, Russia President Vladimir aha ke dunia manu khan pra kinaka sabole ase. Etia Russia aro Ukraine laga crisis ase. Etu opor te Russia President Vladimir Putin India te visit kurise koile toh dusra countries khan pra India opor te ki kobole ase, viewers khan mohan huni kena thakibo. To aji laga video te viewers khan Nagaland laga latest Nagamese khobor ekta duita mohan sob pra janibole eneka janai di ase.